ni Maki. Magkagalit. Kaya hindi nalaro. Yung sagot ni Boss Drin, hehe lang eh, no? Hehe. Gawa, Oo nga. hindi sinupsop, pinasupsop ko. Silong, masunod si Silong eh. Pag sinabi mo utot agad na. Si Craig, mga per, 10 seconds na pala. 10 seconds, mga pogi. Double check nyo lang. Minsan nakakalimutan. Atin to, Mau. Atin to. Alam na ni Long, galing na Silong sa Nice one. future. Oo nga, di ba Silong isa sa kasilong doon sa X-Men Days of Future Past. Green. Tapos na ka bumunot. Baka mabakto kita. Ay, Aroy, grabe naman mga idol ko. Naka 32 versus 32. Aura. Titigas na kayo. Long, out ko na. Sige. Auto TS mo daw yung ano mo. Proteas naman ah. Ay, wala si Boss D. Wala. Yung dodge. Long, ano oras mo mag-online yan? May na. May na-DC na lang si Boss D. Okay, wala pang clashing mga perk. Padisi ko na. Oh, hindi, wala na. Na-out ko na. Check yung lag sa ano. Hindi nakarag si Kevs. Walang FPS. Yo, pre! Patay. Ayos yan. Midpoint pa, orange. Igigisang FPS lang kami. Pre, Glenn. Ito green. Dodge. Green. Ito ba yung isa-send? Flash yung SG part. Pag siya na may slot daw kay Mago. Pre. Isa lang, isa. Sino kaya Tara, Drin? Ping muna. Clash muna tayo dito. Tara, palag. SD Dito, part, pre, sa may blue butas. Yeah, pre. Ping muna sa may blue butas. Ping sa may blue butas. Pakuha nga ako ng dead end side. Pre. Tara, push. Blue butas, pre. Dali. Wipe niya, pre. Inubos kayo ng burat, pre. Ayan, ang burat ako tabi niya. Arasan tayo. Dali. Arasan, pre. Sa portalan lang ng ping. Ready lang. Preso kami. Preso. May set kayo, Mago. Isa lang yan. Kontra, pass tayo blue butas. Pasok. Okay, pasok pre, blue butas pre. Tulak yung dali, tulak yung bird. Nasa loob na kami. Sakdalo. Push lang pre. Okay, push lang po. Okay, tulak nyo na. Galing gitna. Likod. Take life, laro pogi. This. 10 seconds ako. Sino pipiti ko kaya Drin? Pipin na lang daw pre, Glenn. Arti-search na sa akin niya. Pinalang Dito mga sa ILII, dalawa. Ayun, sa ano daw pre, sa barcode daw pre, Glenn. Barcode daw. Pre, pagpipin nila sila na pre, Glenn. Para ready. Ready lang muna pre, ready lang. Ready. O tara, ping. O dito lang ulit pre. O tara, balik muna pre. Dito lang muna, katabi nyo lang muna pre. PR. Tutok muna sa PR pre. Okay, PR muna pre, yung kasabay nyo nag-portal ha. Okay, pawipe muna ako pre, pawipe muna, katabi. O tara, gago, dahil pa astig. Yes, stick pa pre, stick po. Try nyo pusin pre. Okay, palag. Sayang. Tara, base. Wait lang, Jervin. Puking ina mo naman. Dalawa deodorant dito. Puking ina ni Jervin eh. Asat lang. Ay, gagawin ako PL pala. 10 seconds. Ano, Jervin? Asat lang. 2 seconds. Yeah, set lang. Ready. Set lang muna pre, set lang po. Ready. 3, 2, tara, ping. O, pa-park entrance tayo pre, Dito sa may kanto, clashing. Tulak kayo pre. Park entrance sa kamanda. Okay, pre, tulak kayo. Likod nyo, Tisha. Sumunod, Tisha. Good na. Okay, likod nyo, pre. Sumunod. Okay, try nyo balikan likod, pre. Pre. Kaya, pre, ubos. O, tumagali pang park entrance, pre. Midpoint pa. Okay, hit lang, pre. Na-stun ko to. Okay, hit lang kung may buhay pa. Hit lang po. Okay, hit lang, pre, kung may buhay pa.
gulo. Ang dami na ng mga ano. Ang dami na rin kasi. May mga hitter na talaga na nalilito. Asat lang. Ready lang, ready. Bank on top. Wait lang. TS. Ready, ready. Tara, green. O, sunod sa midpoint. Sunod sa midpoint, ha. Kaliwat kanan yung bird. O, tara, kanin nyo nakatabi nyo. Okay, kuhanin nyo nakatabi nyo, pre. Ay, yung mga naiwan, pre. Pakapatay din yung mga naiwan. O, tara, tulak kayo. Okay, tulak kayo, pre. Tulak kayo pa pink side. Tulak. Ah, park entrance, pre. Kaliwa. Okay, bante po. Okay, tulak kayo, pre. Tulak po. Gagawin pinupush tayo, Tichi. Tulak nyo na, pre. Dali. Sa may bungad. Okay, push. Ah, tara, base. Ready lang. Dodge may slot kayo, Brad. Sino may slot pa, pre? Papiti down Friends red. pwede rin sa akin. Okay, pre, mag. Nasa main nurse, pre. Hintay tayo. Okay, pre. Okay na kayo, Dre. Oh, ready. Okay. O, tara, pink. Sunod sa THC, pre. Pink pa green. O, tulak. Nagpa-park entrance sila, ha. Park entrance side. Mga gana rin, pre. Pa-hold ako ng mga nasa likod natin, pre. Palag niya, pre. Ang dami nasa likod, pre. O, tara, likod niyo. Okay, likod nyo nga po. Sumunod ang ano. Money eyes. Okay, likod nyo po. Tara, base. Asad lang. Ready lang. Ready lang. Graduate lang. Ready. Patesa ka. Ano? GF. O, tara, green tayo. Green. Tara, green pa pink. Okay, tulak kayo, pre. O, clashing. Kaliwa muna, pre. Astig. Ablutin nyo muna kaliwa, dali. Okay, sagad tayo, park entrance. Sagad park entrance, pre. Galing mid. Diretso, pre. Diretso lang, pre. Walang hinto. Good na. Pre, diretso lang kayo. Diretso lang po hanggang park entrance. Diretso, pre. Yung midpoint ata sa dilaw nagpo-port. Set lang. Di sila kayo rin, ha? Yeah, pre. Set lang. Ready lang. Ready lang. Set lang. Ready. Bang gadget ko lang, kuya. O, tara, pink. Padeden tayo, pre. Pink padeden. Tulak kayo, pre. Padeden, ha. Okay, dead ako man ko, pre. Tulak. Tulak sa granite lang. Tulak nyo, pre. Tulak kayo, dulo. Okay, dulo, pre. Dulo po. Dulo lang. O, pesto kayo, pre. Kalawat ka nang dito tayo, dali. Sa may SGO lang. Ready lang. Okay, wala pa. Ready lang po. Yeah, ready lang. Midpoint Ready lang galing muna, red pre. sa... Sa galing? Sa Galing red sa sa... pre. Panok daw. Tumulak sila, pre. Ayun. Pushing. Tara, panok, pre. Tulak. Naunahan ko na, pre. Tulak po, pre. Kalat lang po. Nablot ko na, pre. Tulak, pre. Wala na. Basag na to, pre. Wasak na, pre. Yung IDP. Likod nyo. Nagre-reson lang yung mga hitter, pre. Likod nyo nga. Pareso mga tropa. Pareso. Balik tayo pink. Balik tayo pink, pre. Running back na lang, pre, ha. O, diretso, pre. PR po. Push, pre. Nahata ko na hitter. Diretso po. Pa-park entrance, pre. Pakanan. Okay, diretso po. Okay, continuous lang, pre. Po. O, galing blue butas. Okay, blue. Pasok ka tayo, pre. Okay, pasok kayo, pre. O, galing kanan, pre. Galing pink. Pre, galing kanan. Iskinita, pre. Kanya, magalit daw. Kanan, iskinita, pre. Po. Likod nyo, pre. Kanan. Atravis. Sa Putin Money Heist. Ready. Nakalaban. Ready lang po. Set lang muna, pre. GB, pre. Saka, pre. Ready lang. Ready lang muna, pre. Ready lang po. Wala pa kumanda. 3, 2, tara. Blue. Akalat lang muna dito, pre. Sa may pa-park entrance, pre. Park entrance. Okay, kalat. Kalawat ka na, pre. Pablot. O, diretso pa pink. Yung kaliwa iskinita. Diretso. Ayun na. Tulak TV. Diretso, hinata ko, pre. Abante, pre. Nalikod na kayo, pre. Tulak kayo, pre. Legion. Okay, try nyo nga. Abusin lang muna, pre.
Dali yata na ligot. Ubus ni Magong. Wala na. May rab yata sa blue na. Asat lang siya. Doon, may choke point din. Ready lang. Nasa yun ang feeling. Ako yan. Saka pre, yung Jibe. Sa may nurse pre. Blue? Sa may blue? Ah, sige pre, fit kita dyan. Huwag mo nang gumalaw. Ready lang. Yes na. Okay na, atra pink. Papark entrance pre, sunod sa pink badge. Astig to. Okay, tulak ko. Okay, na-upload ko na yun ha. Tulak. Pag naubos siya pre, harap agad likod ha, mga setter. Pag naubos siya, likod na. Pre, binuntot tayo pre, likod nyo. Okay, likod po. Bilisan likod ha. Wala yan. Inubot din kami ng TD. Kaya nga eh. Atra base. Sayang. Base lang. Datsun, papitin na lang pre. Nasa main nurse pre. Kunin ko na wait. Okay na wait. Ready lang. O tara green nga tayo pre. Green. Papark entrance ulit. Tulak tayo pre. Pag may galing pink kanan muna. O diretso kayo, kaliwa pre. Papark entrance. Tulak. Ayun. Ano mo? O tayo diretso lang pre. Kita lang pre. Diretso lang po. Park entrance pre. Abante lang. Okay, walang iinto pre. Diretso lang po. Diretso. O ready lang. Park entrance pre. Sakit tayo. Park entrance dali. Pre, sakit tayo pre. Wala 20 ah. Likod nyo. Okay, likod po. Okay, nakaready na tayo, Perd. Likod nyo. Pasukan nyo na kaya, pre. Okay, pasok na. O, labas. Labas ulit, pre. Pa-park entrance ulit tayo, pre. Gitna. Park entrance, pre. Dali. Likod, midpoint. Sa galing. Green. Galing mid. Pre, galing mid. Position na. Pre, galing mid. Pero pang green ha. Galing mid. O, likod nyo ulit, pre. Galing mid. Galing pink. Pre, kaya. Panalo po. Pre, kaya po. Nata ko po. Nice one. Gusto pa yata, Perd. Galing iskinita. Hindi ko kasi alam yung tawag. Palag niya, pre. Kaya pa. Try mo English yan, baka may yan. Baka tanga ka? Asat lang. Oh, puto serpi yung bomba na to. Wala talaga. What? Joke lang, boss. LQ na to. Talaga. Yan, ito, boss. Kita naman talaga. Halata na. Okay na. Tara yellow. O tara pa park entrance, pre. Edit daan pre, park entrance. Meron pa sa orange nga, pre. Orange. Flash mo lang dito, Perd. Ito lang pa orange, pre. O balik tayo. Balik. O ready sa PR, pre. Ready sa PR at katabi niya. Likod nyo na naman. Puta ka na dito. Likod Okay, TD. discarding nga, pre. Okay, discarding nga kay Perd. Puta ka na dito. Tipis lang pala itong PR eh. Natatimingan ako ng TD. Pag nalipat ako ng portal. Okay, saan naman? Parang kayo rin ah. Okay na, orange tayo pre, orange. Tara pa park entrance. Blue butas muna pre. Okay, blue butas muna pre, pablot muna pre. Patayin nasa loob, tapos labas agad kayo pag naubos na. Alikod, dead muna pre, balik muna. Pagkadahin pa dead. Dead muna pre, dead. Yung mga gana rin, PR, ah. pablot niya ako nitong ano, saan galing? PR ka court. Midpoint ka. PR pre, bagong portal Ayan, na po. dugit na. Okay, discard kayo pre, bagong portal pre. Okay, balik kayo pre, portal na orange. Okay, portal na orange po, balik. Pares mo kami pre. Okay, balik tayo pre, pa-park entrance ulit, portal na orange. Mga guys, galing Sa blue. amin kayo rin ah. Okay, palag kayo pre, o galing butas blue. Midpoint Okay, pa. butas blue nga pre. Plastic ka. Galing blue din. Ready lang. Amish lang po. Wait lang pre ah. Okay na pre. Tara orange. Padedan muna pre. Bago natin balikan yan. Okay, dead muna pre. Sagad muna kayo. O tara, balik na. Okay, balik na pre. Linis po tayo. Balik sa pula. Okay, balik sa pula pre. Pa-blue butas pre. Diretso. Hanggang yellow. Hanggang yellow pre. PR pre. Hanggang yellow. Diretso po hanggang yellow. Nice. Hanggang yellow pre. Diretso po. O, park entrance pa po. Okay, park entrance po. Diretso. Nice one pre. Okay, linis po. Diretso hanggang park entrance. Okay, diretso pre. Babalik natin.
sunod na. Eh, naharap. Galing ano, park entrance pre. Kita, Galing dilaw. park entrance, pre. Diretso lang, harap yung pre. Galing park entrance yung pre. Yeah, tulak lang po, tulak lang. Tara, bis. Ready lang. Ready lang po. Set lang. Midpoint, nagpadilaw. Ready. Pates ulit ako. Yep. Ay, boy. O, tara, yellow. Ayun, o, tara, kalat. Galing portal, pre. Dikitan nyo na midpoint, pre. Galing portalan side. Okay, paubos na ako, pre. Paubos na po. Dami nga katabi, ha. Yellow side, ha. Paway pa ka, pre. Paway. Gago, dami ng portal. Okay, diskarte na lang po. Mark ang boss D. Ginasa ka, gago. Grabe naman astis talaga. Parang galit kay Boss D. Si Mark Laki-laki mo, Mark. Nasa eskinita ka. Tara, base lang, base. Pre, huwag kayo malilito ha. Pagpapabuhangin tayo ha. Pag nagpapunta. Ready lang po, ready. Ready. Tapa ka yellow. O, tara, yellow. Pabuhangin muna, pre. Buhangin muna. Makinig, pa-red yun. Okay, buhangin muna. Balik na sa red. Okay, balik kayo sa red. Pa-tower. Kaliwa ang daan. Tore, pre, kaliwa ang daan. Tulak, pa-tore. Tore, pre, kaya na-upload ko na yung heater. Kanan, TD. Kanan highway. Nice, tumago. Kanan highway, pre, Diretso, walang hito, pre. Astig likod nyo. Likod nyo. Okay, likod nyo. Nata ko pa. Likod nyo. Likod rin. Masyata. Okay, likod nyo. Minus range. Ubus mo, Brad. Nice. Base. Dito na kayo rin nagpo-push sa tower. Sat lang. Doon na rin midpoint kayo rin ha. Ready lang. Galing sila sa orange. Ready lang po. Okay na, pre. Mag-orange tayo, pre. Orange. O, tara, kalsada lang, pre. Pa-tower. Okay, diretso lang po. O, diretso steady, pre. Okay, diretso lang po. Magana rin, pakapatay na, pre. Mga naiiwan namin, dali. Yung mga archer center, patay nyo na. O, diretso. Likod nga muna, pre. Kaya nyo bumalik likod, pre. Likod. Patulungan muna kami sa likod, pre. Lilikuran tayo na stig, Pre, kaya balik, pre. Balik, dali. Tulungan nyo kami sa likod, pre. Balik po. Gago ulit, pilot side. Likod po. Inabot tayo na. Sige, base. Okay, base lang po, base. Ready lang. Ito na midpoint to. Sayang dalawang kung isang daan na lang sana kaya natin i-dep. Let's go. Hindi. Ready. O, tara, yellow nga, yellow. Tara, pa-tore, sunod sa akin, tore. O, tulak yung highway, diretso lang sa highway. Okay, diretso lang highway, pre. Diretso po, diretso hanggang orange side. Orange side, pre. Kaya hanggang orange side, pre. Kaya, nandiyan ako na, pre. Diretso po. O, tara, violet badge naman. Happy guild. Diretso lang, pre. Wala palikod, pre. Bante lang po. Bante lang po hanggang astig, hanggang dead end. Diretso, pre. Walang hito. O, balik mo na, pre. Balik mo na. Ready na sa midpoint, pre. O, ready na midpoint. O, tulak. Padiin na. Naklashing na sila, pre. DE. Kaya halo na po. Dead end po. Okay, discard kayo, pre. Dapat pala si Boss Gio pinag-DS mo, Brad. Set lang. Ready lang po. Ready lang. Pre, magpapadead tayo ha, pre. Orange. Dead end, pre ha. Alam nyo na yung dead end, pre. Dead end tayo muna, pre. Okay, dead end muna, pre. Sagad muna. O, tara, linis tayo likod. Okay, balik, pre. Balik. Pa-yellow. Okay, balik, pre. Balik po, pa-yellow. O, pa-kanan highway. Okay, pa-kanan highway, pre. Yung pinagkalasyanan. Likod nga muna, pre. TD nga muna, pre. Humalo. Okay, TD nga muna, pre. Palag lang muna, pre. TD sa likod po. Okay, likod nyo, pre. Likod nyo. TD po muna, TD. Hirap pa. Atrabis. Mahirap, dami ng mga ngayon, lokal.
Tara, base, base. Habol kaya mga yun sa dead end. Ready. O, tara, orange. Pa-park entrance tayo, pre. Tulak. Park entrance, pre. Okay, park entrance pa kaliwa. Okay, diretso sa stick, pre. Park ko, upload ko. Okay, diretso sa stick, pre. Okay, diretso po. Likod nyo. Ay, PR. Okay, likod nyo muna, pre. Okay, try nyo palag likod, pre. Okay, palag nyo nga po, palag nyo likod, pre. Tara, base. Matik likod talaga. Ang dami kasi, Brad, yung paisa-isa na re-report nila. Tara, base. Try mo ulit ko drill. Yeah, ready lang. Marami naman nauuna sa'yo eh. Yeah, ready lang muna. Ready lang. Wait lang. Wag. May scouter dito. Okay, ready. O tara, yellow kayo. Patore ha. Patore. Alam nyo na yung tore, pre. Okay, diretso patore, pre. Okay, tulak po. Putang na, likod ha. PR. O, likod nyo, PR muna, pre. Balik mo na likod, pre. Okay, likod nyo, inaabangan talaga tayo. O, likod nyo nga muna, pre. Balik ka muna likod, pre. Likod muna. Okay, likod muna. Tangina nyo, likod pa. Ayop kayo. Okay, likod nyo muna, pre. Likod nyo. Payelo. Set lang sa yellow yan. Set lang sa yellow, pre. O, balik tayo. Patore. Diyan tayo dumaan, pre. O, diretso. Orange. Wala na sa orange. Portal na, 1D, Saan galing? likod sa tower. O, tara, likod. Pinanggalingan daw po. Likod. Okay, likod. O, diretso hanggang yellow, Pern. Eh, rapid pa yan. Hanggang yellow. Diretso hanggang yellow. Okay, pasok pa yellow. O, tara, pa-park entrance tayo, pre. Kaliwa dyan, pre. Pagkapasok nyo yung yellow. Okay, kaliwa. Diretso lang. Lumipat na naman sila na clashing. Okay, diretso nga hanggang green. Okay, diretso. Blue daw? High street. Ha? Checking. Aliko daw. Wala ko yung green. Pasok ba? Low ba? Tower side. O, tara, pasok kayo blue muna. Gitna muna. O, labas kayo panok. Wala dito, Bird. Wala dito. Sa pagpinanggalingan natin O, kanina. tara, pakalawa. Dead end nga. Putang na, dead end. Orange ko Edrin ah. Dead end orange, pre. Layo yung tinakbahan natin, pre. O, balik kayo orange, pre. Balik kayo orange. O, tara, midpoint. Stick pa. Putang na. Gusto inabot na tayo ng in. Okay, palagay, pre. Palagay sa stick, Bird. Palagay sa stick, Bird. Mas pa ko Edrin ah. Tara, padi. Marami pa kayo. Yung buhay, padi tayo, pre. Dali, yung buhay, padi. Okay, padede tayo, Bird. Bet pa, check nga, Bet. Kung saan portalan, Bet. PR pa orange. PR kasi sabi blue daw eh. Wala dyan, pre. Dalawang gidlan dyan. Set lang. Bet, check mo nga sa Bet sa pagkabuhay mo sa pink. Bet. Siya, Bet lang, ha. Set lang. Astig nag-pink. Pastig dyan, Bet. Sige, SG Park. ready lang. O, tara, pink. Pa-park entrance daw, pre. O, tulang tayo pa-park entrance, pre. Okay, park entrance, ha. Diretso po. Pa-orange. Ano po, tangina mo. Okay, diretso. Nagbalikan ulit doon. Okay, diretso po orange. Okay, diretso po orange, pre. Okay, diretso po orange, pre. Tulak po. Doon, dito nga talaga sila. Yung orange, pre. Puta, nakablot pa ako. Okay, diretso nga, pre. Yung kaliwa nga, pre. Pablot nga ako ng kaliwa, pre. Mga basa kayo, dali. Kaliwa niya, pre. Burot po. Wala tayong info ko sa klase. Set lang. Yellow. Set lang. Ready lang. Kunti lang dito. Okay, ready lang. O, tara, yellow. Sunod sa image, pre. Okay, dito lang muna, pre. Pinaportal lang natin. O, sunod kayo sa patore. Okay, patore side. Sila nagkabulan, pre. Patore side. Okay, patore side, pre. Dali. Sunod kayo sa amin pa highway. O, wag na mag-overextend. Stop lang muna sa tore, pre. Dali. Madami na iwan. O, tulak tayo pa orange. Likod midpoint, ah. Likod na. Hatak. Likod na nga po. Patulong nga po sa likod, Fred. Okay, likod muna, pre. Sinasagat ako. Likod muna. Okay, likod muna. Putang ina. Pinalas na tayo.
Bilis nung ano, nung EXO, tama, bago. Tinambakan ka agad. Ready lang, ready. Reso na boss, di reso itawag na. Yellow pa din. Dami dito. Kaka-portal lang. Yeah, pre. O, try yellow. Yellow, kalat. Gay, kalat lang, pre. Kalat ka na, pre. Kalat lang po. Linis lang po sa katabi. Yeah, linis lang po muna sa katabi. O, marami galing park entrance ha, pre. PR. Galing park entrance side. O, try yung humalo sa atin. FPS, pre. Portalan mismo, pre. FPS po muna. Gay, palinis po muna, pre. Wala mo nang kakalat. Dali. O, tara, balik. Galing buhangin, pre. Galing buhangin, dali. Happy kills, pre. Happy kills po. Galing buhangin. Okay, galing buhangin po. O, tara, set lang. O, ready. Tulak kay buhangin. Tapos tutok kayo sa likod sa THE. At o, malo na. Pre, palagay niya, dali. Kaya po. Nice one, Ferg. Naubos pa rin. Okay, galing mid. Galing portalan. O, ready. Mid point. Pushing mid point, pre. Galing orange. Okay, galing orange po. Get discard kayo, Ferg. Madami na humalo sa atin. Ay, po, okay naman. Good fasting. Tara, base. Okay, bawi tayo, pre. Base lang. Yeah, ready lang. Set lang po. Archer. Ready lang. Set lang po. Ready lang. Pati sa akin. Yeah. Ready lang po. Ready. Okay na, pre. O, try yellow. Pabuhangin muna, pre. Buhangin ang komanda. Buhangin po. Tutok sa likod, pre. Kasabay kay TD, ha, pre. Pa-wipe muna ako yellow badge. Okay, pa-wipe muna ako yellow badge, pre. O, balik kayo, pre. Pinanggalingan po natin. Mid point ha. Mid point. Galing Torre. Okay, wipe nyo, pre. Galing Torre, pre. Pre, huwag kayo matakot, pre. Abante kayo, pre. Dali. Galing Torre, pre. Ready. Yellow, pre. Okay na, tara red tayo, red. O, tara pa yellow tayo, pre, pa yellow. Red pa yellow. O, abante tayo, pre, diretso po. Okay, diretso, pre, sakto midpoint, to. Okay, abante kayo, pre, abante po, pre. Okay, abante po, pre, yung kaliwa nga, public nga, pre, yung nasa may screen. Pakuha ko nung nasa screen, dali, para hindi na kayo maligad. O, tara, awin na, harap na ng yellow. Harap na ng yellow, pre, dali, harap kayo ng yellow. Yung kosa, okay na, yung kosa. Okay, galing yellow. Galing yellow. Good lasting. Sige lang. Atara base. Ako hindi nakakapatay. Base lang. Ready lang. Wala kayong kasabay para doon sa swordsman. Solo nyo. Ready. Set lang. Ready lang. Yes, ulit. Ready, pre. Doon ulit tayo dadaan, pre. Ready, 3, 2, tara, red. O, sunod na sa Legion. Yellow badge. Right click nyo na habang namatakbo para mauna kayo. Okay, right click nyo na, Perd. Okay, tulak po. Tunga na LB po na yun. Tumama sa akin. O, tara, abante kayo, Perd. Meron pa dyan? Sa yellow. CS pati. Diretso. Orange lang, pre. Okay, labas pa orange. Diretso po. Okay, labas kayo, pre. Nalikuran na yun, pre. Midpoint. Pre, labas kayo, pre. O, makapal garing orange, ha. Kaliwa nyo, ha. Likod dastig ah. Good lasting. Ganyan. Okay, diskarte po sa likod. Sina MJ po. Tara, base lang po. Ready lang po. Galing nyo na MJ. Saan ang gagaling sina MJ na? Okay, ready lang. Makakaloryan na tayo sa ano dyan, Brad. Sa dead dyan. Ready. Okay na, pre. O, tara, orange tayo, pre. Orange. O, tara pa, park entrance, pre. Okay, diretso na, pre. Park entrance muna, pre. Park entrance po. Okay, diretso lang, park entrance. Pablot na ako niyan. Okay, hanggang park entrance, pre. Kaliwa nyo po. Okay, kaliwa nyo. Okay, diretso lang. Asti gulit likod. Okay, palagay, pre. Okay, discarte po. Tara, base po. Ready lang.
Kaya pa. Ready lang po, ready. Top triple astig ngayon, bro. Ready lang, ready. Wait lang po ha, wait lang po. PSG Park din ha, clashing. Ready. Magpiping tayo, pre. Ping. Oto lang tayo pa SG Park, pre. Yeah, bante po pa SG Park. Kalat tayo, pre, ha. Yeah, kalat po, harap. Tulak tayo, pre. Pa-yellow side. Hanggang kanto lang tayo, pre, ha. Tulak. Ito, kaliwa, pre. Pro yung kaliwa, pre. Nandiyan ako, pre. Abante nyo, pre. Dali, abante nyo, pre. Para hindi sa Indiano, pre. Abante nyo kaliwa, pre. Pre, tulak kayo kaliwa, pre. Likod na, Likuran. likod. Jay! Likod na naman. Nire-report tayo ni Dirk sa Astig. Likod na naman. Booking ina mo. Wala. Ready lang po. Ready lang. Magiging tayo, pre. Green. O, pa-park entrance, pre. Park entrance, hindi mid. Yeah, green pa-park entrance. O, kaliwa ulit tayo dyan, pre. Tulak kayo, pre. Blue butas nga, pre. Blue butas, pre. Dali, PR, yung magkakalikuran ng blue butas, pre. Pasok kay Perd. Pasok kay Perd, pre. Blue butas. Yung langit po. O, galing park entrance. Kaliwa nyo rin, pre. Likod na. Astig. Linis lang talaga, no? Base. Doon lang sila dumadali, likod eh. Hindi nila kaya harapan. Ready lang po, ready. Left na side. Okay lang. Ready lang po, ready. Yes. Ready lang po, ready lang. Pemi tsaka Pemi. Long. Ready. Try yellow. Park entrance tayo, pre. Park entrance ulit. Okay, park entrance po. Kala tayo, pre, ha. Park entrance, ha. Okay, tulak tayo, park entrance. Tulak po. O, tara, dito nga. Pasok nga kayo sa butas, pre. Pasok kayo butas dali, ha. Likod. Eh, pasok mo na, pre. O, likod nyo daw po. Okay, likod. Dami na nakat sa atin, ha. Kami na. Oh, wala naka-mic sa likod. Okay lang. Atrabi side. Ready lang po, ready. Ready lang po, ready lang. Okay na ka, pre. Atra, Di pink. pa flashing pa rin. Pink. Park entrance. Okay, park entrance. Balikan nyo muna, pre. Balikan nyo muna pa dead, pre. Dead sila. Balikan nyo muna pa dead. Sige, balikan nyo muna pa dead, Astig, pre. Dali, lagi tayo nilikuran ito, pre. Balikan nyo muna, pre. Dali. Balik, pre. Padi-i, pre. Okay, padi-i po. Balik po. Okay, wipe nyo po, padi-i po. Likod pa ha. Ubus pa din tayo. Tara, base po. Set lang. Ready lang po, ready. Set lang na, pre. Ready. Okay na ka, pre. O, tara, ping. O, tara, kalat lang pa park entrance, pre. Tulak na, pre. Park entrance, pre. Okay, push lang po pa park entrance, pre. Okay, diretso, pre. O, ready. Likod na. Kalim blue butas sa midpoint. Butas blue, pre. Wala likod. Pre, butas blue. Pre, wipe nyo, pre. Butas blue po. Wipe nyo na, pre. Tulak nyo na, pre. Okay, butas blue po. Tumakbo pala, no? Midpoint. Hintay mo kasi, wala naman yung PSP yan eh. Nauubusan na yung PSP yan. Hindi, pwede pa. Wala na kayo. O, tara, blue tayo. Blue. Park entrance, pre. Sunod sa midpoint, pre. Ito, park entrance ako. Tabi nyo.
Park entrance, pre. Midpoint po, pre. Hindi dyan, balik Hello, kayo. wala kami kasama, pre. Balik kayo, hindi dyan. Pre, midpoint po, park entrance, pre. Park entrance po. Wala kami kasama dito, pre. Wala pa. Wait lang. Boost namin kayo din ah. Boost. Asa kaya, asa Bagong kaya? portal ah. Mid. Disaster pa. Discard kayo, pre. Discard kayo dyan. Discard po kayo sa may blue. Discard kayo sa may blue, pre. Dito ako. Walang pula eh. Okay, palagpay bay, pre. Palagpay bay. Paubos pa. May bagong portal, pre. Bagong portal po. Wipe nyo. Pre, mag-ano nga kayo, pre. Mag-blue yung nasa base. Blue. Panalo kami dito. Tara po, park entrance tayo, Perd. Park entrance po. Okay, park entrance to. Rampex, so, pre. Ito pala, no? Kaliwa, eskinita, Perd. Okay, kaliwa, eskinita po, kaliwa. Pasok kayo lahat sa eskinita, pre. O, labas tayo, pre. Labas. Dito lang, pre. Sa may highway lang. Diretso punok, pre. DE ah. Edsa. Balik. Tapalan nyo na midpoint, pre, pag umabol. Dito lang, pre. Dito lang po. Nagpamit sila ko din. Pinagalingan natin, pre. Hello. Sa butas lang, pre. Huwag kayo pupush. Tara, tulak ka tayo, pre. Disaster, Galing galing. Wala na. Saan? Alikod nga, pre. Galing pick. Sorry. Galing pick mo na. Okay lang, pre. Pareso ka, pre. Pareso lang po, pre. Okay na ka, pre. Tapalan nyo lang, pre. Tapalan nyo lang, manil ko rin yan, pre. Okay, tapalan nyo. Push na. Meron pa kas. Wala ka nyo. Push na, pre. Kasi doon. Okay, push na ang dulo, pre. Hanggang dulo po. Park entrance po. Okay, diretso po. Labas tayo, park entrance. Ready lang po. Diyan lang kayo, pre. First cut na lang pag may kalaban. Ready lang po, wait lang. Check ko lang kung saan yung kalaban. Pamit nga. Okay, pamit. Pa-yellow. Kanan. Kanan dyan sa yellow. Wala ko yun. Atrapa orange po. Pasok Edsa. Sige, pre. Diretso tayo, pre. DE orange daw, pre. Palilikuran natin to. Sige, pre. DE orange. Diretso po, pre. Good na stick din ha. Panok. Saan ang portal? Likod nga muna, pre. Orange. Kay yellow. Ay, pa-yellow. Huwag na. Diretso na, pre. Panok, pre. Pa-yellow pala. MH, nasa pink. Basta muna tayo. Astig, nasa pink na rin. Balik tayo, pre. Okay, tulak tayo, pre. Tulak tayo pa pink. O, tara, balik tayo. Inbull lang muna. Pre. Katabi nyo lang po muna. Inbull. O, tara, pink. Tulak kayo pa pink. Okay, tulak kayo pa pink. Hanggang green po. Yung lecham, pakapatay malaki agad. Okay, hanggang park entrance po. Okay, tulak po hanggang park entrance, pre. Okay, bante po. May lagad na, pre. Yes, galing mo. O, dito na tayo lang. O, ready. Bagong portal likod, ha. O, likod na. Galingan ka. Okay, likod na po. Galing DE. Okay, likod na. Hanggang nuk, pre. Nakita ko sa tabi, pre. Okay, diretso. O, ready lang. O, ready. Likod, midpoint, ha. Alat kayo sa likod, pre. O, tara, balikan nyo, Perd. Pre, balikan nyo, pre. Nablot ko na. Balik po. Likod po. Wala na to, Perd. Basag na to. Likod nyo. Pati PR, pre. Sabay nyo, pre. Likod nyo po. PR po, likod. Bait yung B. Okay, likod nyo po, PR, pre. Kaya pa yata, Perd. Takot sila ko dyan. Yung Majesty. Try nyo nga dyan i-depth, Mago. Try namin yung Hindi ko Mago. yun rin Yan na. dito pa nandito. Panalo kami. Okay, try nyo muna i-depth. Base lang yun, nasa base. Panat. Punta kayo palayo, dali. GM. O, yung nasa base. Ano tayo, pre? Tawatin niyo, pre. Huwag yung tumakbo. Pick tayo, pre. Tara, padedan tayo, dali. Tulungan natin sila, pre. Padedan. Okay, ito na kami. Pungin na nyo. Mga kargador. Ay, nice tiga. Galing green ha. Pusin dyan. Patay dyan. Galing blue butas daw. Likod nyo. Likod daw po. Okay, likod daw po. Sayang, tangin na. Wala akong set. Likod. Okay, likod, pre. Baka kaya pa, pre. Likod po. Atrabis po. Ka namin doon. Ayun, hindi sumunod sa Set lang. Ready lang. Hindi kami nakaabot. Walang buff. Sayang. Pwes mo. Nasa dulo. Pre, papita ko larong pogi. Sa main, pre. Nasa mainers, pre. Larong pogi, pre. Ayos mo dar. Ready lang po. Copy. Ready. Okay na, pre. Ultra pink. Sunod muna sa astig, pre. Kita nyo na yung pink badge. Okay, pink badge lang. Katabi nyo lang, pre. Copy, pre. Wilang mga FS muna, pre. Wilang. Nagpa-DE sila, ha, pre. Tara, go na. Kita kita sa DE, pre. Okay, kita kita sa DE, pre. Wasak yung first. Tulog din, ha. Hello, pre. Diretso lang. Galingan. Okay, pre. Tulak po. O, ready likod. Set, rebap sa kayo. O, likod na. Pinanggalingan na po.
Likod na po, highway po, likod. Likod pa, PR. Pagig, pre, maganda pa niyo, pre. Pre, sobrang ganda ng pass niyo, pre. Abante lang kayo, pre. Tapos alali lang, ano. O, tulak kayo, pre, tulak po. Pa-pink. Bandi pa. Kayo pa-pink, pre. Push kayo pa-pink. Yung kaliwa niyo, pre. Okay, pa-pink. Yung kaliwa niyo, pre. Yung kaliwa niyo po. Push tayo. Ready lang. Sayang, di mo na DB. Wala bang DB yan, pre? Anong DB niya? Bakit naman kasi natusok kasi yan. Bobo ka eh. Astig, flashing dito kayo din ha. Sa teammate ko. Wala na. Ready. Point. Ready lang po. Okay, ready. Copy. Pre, sagad natin midpoint ha. Wait lang. Hindi tayo magali. Pre, hindi tayo magpipin. Pre, tarap tayo. Blue. O, sunod sa PR. Gago ito, sakto. Sunod sa PR, pre. Red badge ha. Okay, sunod sa PR, pre. Nandiyan ako na. Tulog na, gago. Okay, tulak niya. Nice one. Tulak niya. Ubusin niyo. Tara, balik tayo sa blue, pre. Pre, balik tayo sa blue, dali. Pinagalingan natin, pre. O, labas kayo panok. Okay, labas kayo Dito panok. midpoint ako pumasok. Tara, midpoint to, sakto. Pre, labas kayo, pre. Malilikuran niya, pre. Pre, labas kayo, pre. Dali. Meron pa 1D. Dali, no? Yung race Nalikuran niya. 1D. Nalikuran sila. Gilid yung Riz. Nandibigay ng Iris. Kaya pa? Kaya pa. Okay, wipe nyo. Kaya pa. Andito pa kami. Steady rin ha. Wala na pala FPS. Kaya labas kayo, panok. Blue kayo, nasa base, blue. Panok tayo. Galing green, orange. Rampage. Orange. Yellow, kaliwa nyo. Kaya pa. Okay, galing left side nyo po, Set lang. Galing Galing pink. Tayo pa. Galing pink. Pre, parang may stun ko po. Travis. Ready lang. Wala na dyan. Para bumalik sa pink. Sa orange. Ready lang muna. Ready. Wait lang. Tara na tayo, pre. Mag-orange tayo, pre. Orange po. Tara, para tayo. Panok. Okay, panok tayo, pre. Panok. Kalat tayo, pre, ha. Look highway, ha. Okay, kalat. Okay, diretso lang, pre. Nice one, Obet. Naunahan na ni Obet. Abante na kayo, pre. Lahat. Tulak. PR po. Okay, tulak nyo muna, pre. O, galing likod. Blue butas, pre. Likod. Tulong sa amin, pre. Likod. Yung butas, pre. Tulong. Kailangan makatulong lahat, pre. Likod po. Putang ina naman talaga si Serpi. Pinapatunayan talaga ni Serpi. Pre, yung blue butas, pre. May boy pa. Blue butas, pre. Dali. Blue butas po. Hit lang. Nagre-respond sila, Perd. Hit lang. Galing pang butas. Hit lang. Sayang, may mga nalikuran na. Set lang. Ready lang. Sa atin yan. Next one, Serpi. Grabe, dalawang performance. Pinapakataan talaga tayo. Ready lang po. Parang bumata si Sef. Okay, ready. Ay, wait lang. Okay, dyan na tayo. O, tara, blue. Labas tayo panok, pre. Okay, labas tayo panok, pre. O, tulak kayo panok, pre. Okay, tulak kayo panok, tore, pre. Pakanan. Okay, push kayo panan, pre. O, tara, kasunod. Midpoint. Okay, tulak kayo, pre. Tulak po. Okay, abante po pa. Basta gaya tayo, Perd. Wala, cooldown mga skill nyo. Okay, abante kayo, pre. Kaya, pre. Pre, kaya po. Okay, kaya po. Nice. Sayang. Cooldown mga skills. Okay nga. Travis. Galing kasi tayo sa ano, pre. Saka lang. Set lang. Okay, set lang. Sasalubong to sa orange ha, pre. Set nga kayo lahat, pre. Nag-ano sila kuya rin ha. Nag-blue. Ready. O, tara, blue. Sunod sa eskinita, Perd. Sunod sa eskinita, pre, ha. Blue, eskinita, pre. Okay, tuloy. Puubos na, pre. Okay, wipe po. Okay, para target ko yan, Perd. Diretso po, labas po. O, labas kayo, pre. Padi side. Okay, padi side, pre. Okay, magpo-portal ulit yan. Dito na tayo, pre. Sanok lang. Sanok. Wala na dyan, sa pink. Tara, pink na. Hindi pala makakakill si Mago. Pag-green. Para part ako, test. Pag-kami yung mabol. Tara, park entrance, pre. Pa-yellow na yata. Okay, diretso pa yellow. Ito na naman, nasa yellow yata, pre. Yellow ba? Ay, yellow nga, pre. Kaliwa. Pasok kayo ng building, pre. Okay, pasok kayo ng building, pre. Kaliwa. Buhangin kayo Drin. Buhangin daw po. Buhangin. Yung tamod, pakipatay nga ako ng tamod. Tulak tayo, pre. Tulak po. Midpoint.
midpoint, diretso pre, diretso po. Diretso TD pre, lang yun, buhangin po. Diba, nalugar na sila. Buhangin po, TD nyo na. TD na po, nahalo na. Okay, TD po. Wala po. Para base. Iangat ka pa konti mag, para konti lang habulin natin. Set lang. Ready. Set. Dali. Last flash tayo, pre. Linis natin yan, dali. Pre, hindi tayo mag-yellow ha, pre. Huwag kayo malito, pre. Ready lang. Set lang muna. Ready. Okay na, pre. O, tara, ready. O, tara, pa-yellow, pre. Tulak tayo pa-yellow. Kalat, pre, ha. Flashing yan dito, ha. Tulak po. O, push. Flashing na, pre. Tulak po. O, tara, hintayin nyo TD dito. TD. O, tara, palagay nyo TD, pre. Palag po sa TD, palag po. Tara, midpoint pa. Kuhanin nyo na kayong road. Kuhanin nyo na yung road, pre. No time na, kuhanin nyo na yung road, dali. Dive na kayo, pre. Dive na po. Likod astig. Kuhanin nyo na road. Nice po. Thank you, mga boss. Bukas ulit. GG's po. Dami kong deadland po. Malas si Naglane, walang FPS. Nice. Nice.